Agus, so, an e sin a chuir air an rathad thu, mar gum biodh, aon uair gun do bhuannaich thu am bonn òir, tha mi a' creidsinn an uair sin gum biodh iarrtas mòr ort tighinn gu cèilidhean agus seinn. Well, 's e sin mar a bha iad an uair sin, duine sam bith a bhuannaich na farpaisean mòra sin, bha iad a' faighinn fiathachadh a dhol a sheinn siud 's an seo. 'S rinn mi a h-uile càil dhen sin, ach 's e rud a dh'atharraich, ann an 78, 78, chaidh mise a-null gu Fèis Phan-Cheilteach ann an Killarney, ann an Èirinn. Fhuair mi, ò, chan e, fhuair mi fiathachadh a dhol a-null gu Turas nam Bàrd, bha dol aig an àm sin. Bhiodh seinneadair a' dol a-null, neach-ciùil agus dà bhàrd. Ceart. 'S bha thu a' faighinn taic bho Scottish Arts Council aig an àm. 'S bha thu a' dol a dh'Èirinn, 's bha thu a' cur concerts air ann an sgìrean na Gàidhealtachd ann an shin thall, Gàidhealtachd na h-Èireann. Agus bha ceathrar acasan a' dèanamh sin, dà bhàrd Èireannach, seinneadair, no neach-ciùil agus mar sin air adhart. So bha ochdnar agaibh air an àrd-ùrlar a h-uile h-oidhche. Agus fhuair mise cuireadh a dhol ann an turas a bha seo, agus cha robh mi riamh air a bhith ann an Èirinn, agus is e seo, cha mhòr gum b' urrainn dhomh a chreids mar a chòrd e rium. Bha e cho eadar-dhealaichte ri rud sam bith eile. Seinn, sin a' chiad turas a thòisich mi a' seinn taobh a-muigh na Gàidheil, mar gum biodh, na Gàidheil againn fhìn. Agus bhuail e mi cho taiceil 's a bha iad, an taic a bha iad a' toirt sealltainn dhut, a bheil fhios agad. Agus bha sin gad fhàgail cho cofhurtail. Bhon tha sinn buailteach an seo a bhith beagan, ò, dè a-nis a' chum às a tha thu? Bheil fhios agad, seall, tha thu a' faicinn gu bheil iadsan mì-chofhurtail, 's tha thusa a' faicinn, ò, here, seall oirrese, ò, tha sinn a-staigh, ò no, bheil fhios agad, 's tha thu buailteach a bhith gu bheil daoine dìreach gad sgrùdadh. Saoilidh mise co-dhiù, 's dòcha gu bheil mise paranoid, ach co-dhiù, tha cuimhne agam, a' chiad turas a chaidh mi a dh'Èirinn, cha robh càil dhen sin a' tachairt, bha mi a' faicinn cho cofhurtail 's a bha iad, rinn e, ò, ghabh buaidh mhòr orm. 'S an uair sin, chaidh mi a-null gu, an ath bhliadhna, chaidh mi a-null gu Fèis Phan-Cheilteach, a bha an uair sin stèidhichte ann an Killarney. Agus chaidh mi a-steach airson farpais an sin airson òrain traidiseanta bhon an dùthaich, bhon bha sia dùthchannan Ceilteach ann. Agus bhuannaich mi sin. Nis, 's e sin an rud a thug dhòmhsa aithne taobh a-muigh a' Ghàidhealtachd againn fhìn. Bhon thàinig an uair sin tòrr, thàinig mi gu aire tòrr dhaoine, mar gum biodh. Agus an uair sin thàinig mi gu aire Robin Morton aig Temple Records, bhon bha e air mo chluinntinn air a' wireless. Agus thàinig e, fhuair e grèim orm, bha mi ann an Glaschu, agus dh'fhaighnich e an robh ùidh agam gu clàradh air an label agus, och, dè bha fios agamsa mu dheidhinn clàradh, cha robh càil a dh'fhios agamsa. So, well, okay, bidh dè mar a thuirt mi, ach rinn mi e, agus an uair sin thòisich rudan eile ag atharrachadh, bha bean aigesan, Alison Kinnaird, a' cluich a' chlàrsaich, 's thòisich sinn an uair sin, mi fhìn 's Alison, chaidh sinn gu Fèis Dhùn Èideann, bha ise a' dèanamh concerts, thug i dhòmhsa cuireadh a thighinn ann, seinn. An uair sin thòisich mi fhìn 's Alison a' dol dha na Stàitean a h-uile bliadhna, airson 10 bliadhna, mas math mo chuimhne, an sin, airson 4 seachdainean gach samhradh. Anns an eadar-ama, bhiodh sinn a' faighinn fiathachadh a dhol dh'àiteigin eile, bhon, bha an uair sin, chan eil fhios agam, bha rud ag atharrachadh, mar a bhios co-dhiù, bha tòrr concerts is fèisean is rudan mar sin a' dol, festivals, is sin a thòisich mi a' seinn, fhios agad, còmhla ri tòrr dhaoine eile a bha air an àrd-ùrlar aig an aon àm, fhios agad, daoine a' dèanamh blues, is bhiodh rock, is bhiodh tòrr, fhios agad, ceòl dìreach bhon an dùthaich aca fhèin, bha sinn dìreach, bha mise dìreach a' seinn òrain Ghàidhlig, agus bha daoine a' gabhail ris, an rud a chuir iongnadh mòr orm. So thug mi bliadhnaichean, 's tha mi fhathast gu ìre, ach thug mi bliadhnaichean, 's mi a' smaoineachadh, chan eil fhios carson a tha iad ag iarraidh, fhios agad, òrain Ghàidhlig, chan eil iad a' tuigsinn, bhon, 's e sin a chaidh innse dhut. Tha cuimhne agam iad ag ràdh sin aig an taigh, o, chan eil math dhut a bhith a' seinn còmhla ri, fhios agad, dol dha na h-àiteachan seo, chan eil iad a' tuigsinn dè tha thu a' seinn. Bheil fhios agad? Tha mi a-nis a' tuigsinn, tha fios agam, 's tha mi a' tuigsinn carson a bha iad ag ràdh sin, cha robh iad a' cur spèis sam bith no luach sam bith anns na h-òrain. Fhios agad, 's e dìreach rudeigin a bh' ann dhaibh fhèin. Ach, o, duine sam bith eile, sin, fo thaobh a-muigh sin, dè mar a tha iadsan a' dol a chòrdadh riuthasan? Bha iadsan gam faicinn eadar-dhealaichte. Cha robh iad dìreach a' faicinn rud a bha daoine eile a' faicinn. Agus 's e rud ùr a bha sin dhòmhsa. So thug mi bliadhnaichean mus do chreid mi iad. Eil fhios agad, gun robh iad a' faicinn. Ach tha mi a-nise, leis an eòlas a th' agam, 's e, tha mi a' dol a chleachdadh an fhacal authenticity. 'S e rud uabhasach authentic. Chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig cheart air authentic. Dè chanadh tu? Rudeigin. Dualchasach, no rudeigin. Well, chan eil sin làidir gu leòr. Chan eil. Chan eil. 'S e rudeigin mu dheidhinn òrain Ghàidhlig, tha fon a' chridhe, tha cho domhainn ann am mac an duine. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine, gu bheil iad a' dèanamh an ceangal sin. Ris a h-uile càil a th' ann, eadar an ceòl agus na faclan. Cha leig iad an leas a bhith ga thuigs'. Tha iad dìreach ga fhaireachdainn. Agus nuair a bha thu a' dol timcheall na Stàitean agus a' dol am measg na daoine eile agus ann an Èirinn agus daoine a' seinn, can, agus bha thu a' cluinntinn diofar stoidhlichean de sheinn. Agus bha thu airson a thighinn, robh thu a' cumail ris, canaidh mi, an t-seann nòs, an t-seann stoidhle. Ach an tug seòrsa stoidhlichean seinn eile sin buaidh air an t-seinn agad fhèin, no na chùm thu ris an traidisean, mar gum biodh? Ò, tha mi a' smaoineachadh gun chùm mi ris an traidisean, rud a thug e dhomh, 's e barrachd misneachd annam fhìn, eil fhios agad, agus dìreach misneachd às an rud a bha mi, tha mi a' dèanamh, 's a bha mi a' dèanamh, toirt dha spèis, toirt dha àite, aithne, agus ga fhaicinn mar rud cho prìseil agus gun robh mise cho fortanach gu bheil mise a' cur seo, dìreach ag innse sgeulachd nan Gàidheal ann an dòigh, agus ga dhèanamh dìreach cho eirmseach 's as urrainn dhomh. Eil fhios agad, chan eil annamsa ach dìreach mar rudeigin a tha ga chur dha na daoine, tha mi ga thoirt dha na daoine, mu dheidhinn na daoine agam fhìn. Nad theachdaire a th' annad. Ann an dòigh, ach tha sin ga chur, chan eil fhios agam, ga chur ann am box nach eil mi ag iarraidh. 'S e dìreach gu bheil mi ga dhèanamh son na daoine agam fhìn. Eil fhios agad, agus ag innse sgeulachd acasan gu ìre. Ged, tha na h-òrain a tha sin, feumaidh mi ràdh, cha robh iad air an dèanamh airson gum biodh iad air an seinn ann an Ameireagaidh. Na, bha na h-òrain sin air an dèanamh gun robh e cuideachadh an neach am bàrd, no ge bith cò rinn iad, às an t-suidheachadh às an robh iad. Tha mise a' bruidhinn air na h-òrain a chaidh an cruthachadh fo shuidheachaidhean glè dhòrainneach às an robh iad. Sin na h-òrain a tha daoine ceangailte ris. Tha, ge bith dè bha iad a' faireachdainn, tha thu ga innse às a' cheòl, 's às na briathran, 's an dà rud a' fighe còmhla, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin, gu bheil daoine ga fhaireachdainn gun e rudeigin glè fhìrinneach a th' ann. Eil fhios agad. Agus, ach chan eil mise airson dìmeas a dhèanamh air na daoine sin, 's bidh mi an-còmhnaidh a' cantainn ri na h-oileanaich, feumaidh sibh a bhith mothachail gun deach na h-òrain sin a dhèanamh às an t-suidheachadh seo, eil fhios agad, agus feumaidh sibh a bhith dìreach toirt dha spèis airson sin, eil fhios agad. Agus ma chanas duine ribh, ò, nì òran brònach eile, cuir ceart iad, can, tha mise cho fortanach gun urrainn dhomh a leithid a thoirt dhuibh. Eil fhios agad, 's e sin mar a tha mise ga fhaicinn, 's e urram a th' ann dhòmhsa a bhith ag innse briathran a' bhàird sin. Eil fhios agad. Agus, ach 's e rud glè, feumaidh tu a bhith faiceallach nach eil thu a' leigeil leis na faireachdainnean agad fhèin a thighinn an-àird cus. Feumaidh tu dìreach cumail, ga chumail ann an dòigh, feumaidh tu dìreach cumail smachd air. Bhon, turas no dhà, tha mise air a dhol a-steach ro dhomhainn dhan an òran, tha na faireachdainnean, tha rud a th' annam fhìn, am bròn a th' annam fhìn, tha tighinn an aghaidh, eil fhios agad, tha tighinn a-mach, agus chan urrainn dhomh seinn. So feumaidh tu dìreach a chumail, cumail smachd air. Ceart. Tha sin inntinneach. Bhon shaoileadh tu, can an-dràsta nam biodh tu a' seinn òran a tha brònach, gum biodh tu ag iarraidh gum biodh an seinneadair fhèin a' sealltainn. Faodaidh tu sealltainn. Bròn na broinn, mar gum biodh. Chan urrainn dhut, chan urrainn dhòmhsa, 's e rud nach urrainn dhut cur, chan eil faclan air a shon dhòmhsa, agamsa, ach chan urrainn dhòmhsa seinn ma tha mi a' faireachdainn brònach. Chan urrainn dhomh, tha e do-dhèanta dhomh, chan urrainn dhomh a dhèanamh. Ma tha mise a' faireachdainn brònach, tha cuimhne agam aig tiodhlacadh mo mhàthar agus m' athar, mar eisimpleir. No tiodhlacadh, ma tha thu a' seinn na sailm, rud mar sin. Chan urrainn dhomh sin fhèin. Tha e dìreach drùidhteach dhomh. Tha mi dìreach a' briseadh sìos, chan urrainn dhomh. 'S tha an aon rud leis na h-òrain, ma leigeas tu leat fhèin a dhol sìos an rathad sin. Ach tha mi a' smaoineachadh gun urrainn dhut briathran a' bhàird a lìbhrigeadh gun a dhol sìos, tha pàirt dheth fhèin ann, ach chan eil a h-uile pàirt. Eil fhios agad, chan eil a h-uile pàirt. Feumaidh tu, chan urrainn dhut sin a dhèanamh. Agus mar chan e sgeulachd agadsa a th' ann. Tuigidh mi sin, tuigidh mi sin. Ach nuair a tha thu ag ionnsachadh òran ùr, am bi thu a' dèanamh rannsachadh air eachdraidh air cùl an òrain sin? No, eil thu dìreach ag obair air an fhonn 's na faclan, agus gu bheil na faclan fhèin ag innse dhut gu leòr mu dheidhinn. Sin e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na tha fonn agus na faclan a' fighe còmhla, tha sin a' toirt dhut an sgeulachd. Ma gheibh thu sgeulachd dè th' air a chùl, 's e rud mòr a tha sin, bhon glè thric chan eil e againn. Ach tha e cho làidir anns na briathran 's anns an fhonn, tha e a' toirt dhut, eil fhios agad, sgeulachd fhèin. Agus am bi thu fhèin a' cur do dhreach fhèin air na seann òrain mar gum biodh? Ò, bidh. Aye. Tha sin ceadaichte gu leòr ann an saoghal an t-seinn mar gum biodh. Tha mise a' bruidhinn mar, 's e pìobaire a th' annam fhìn, 's tha cuimhne agam fhìn air a bhith a' dol chun na farpaisean aig Mòdan ann an Steòrnabhagh 's eile. Bha leithid seo a dhòigh ann airson leithid seo phort a chluich. Agus bha e mar gum biodh ann am bogsa. 'S nan tèid thu a-mach à crìochan a' bhogsa sin, chan fhaigheadh tu càil idir, cha dèanadh e math dhut, cha robh e math dhut a bhith a' feuchainn ri do dhreach fhèin a chur air a' phort, ma tha thu gam thuigs'. Tha mi gad thuigs'. Agus an e rud a th' ann ann an saoghal an t-seinn, can, aig a' Mhòd? Uill, chan urrainn dhòmhsa ach bruidhinn mu mo shon fhìn, agus ged a dh'fhaodadh, tha mise a' cur mo dhreach fhìn air. 'S e rud a th' ann thig le tuigse, agus ma tha thu a' toirt urram agus tuigse agus aithne dhan an òran, agus tha sin a' tighinn gu nàdarrach, tha thu a' dol a chur do dhreach fhèin air. Tha mi a' tuigsinn dè tha iad, tha, sin an rud a bhios am Mòd a' dèanamh le òrain, tha iad gan cur sìos, feumaidh tu fhèin mar seo sna nòtaichean sin. Sin an adhbhar a dh'fhàg mise na còisirean. Chan eil càil ceàrr air sin gu ìre, ach chan eil mar sin, chan e sin, thàinig a h-uile h-òran thugainn bho bheul-aithris. Agus le beul-aithris, tha a h-uile duine ag atharrachadh beag, rud beag an-còmhnaidh, tha thu a' dol a thoirt, cuir rud beag ann, is bidh cò ris a tha thu ag èisteachd, chan ann mar sin a chuala iadsan e. Eil fhios agad, 's tha a h-uile duine a tha ga sheinn a' dol a chur rudeigin ris. Agus sin mar bu chòir le rud sam bith bho bheul-aithris. Aon uair 's gun tòisich thu a' cur sìos rudan air pìos pàipeir, tha sin ag atharrachadh faireachdainn an òrain. Tha mi a' dol leat gu mòr, tha mi a' smaoineachadh, gu h-àraid le òrain gun teagamh sam bith. Agus 's dòcha le ceòl eile, cuideachd ceòl na fìdhle is ceòl na pìoba is mar sin. 'S e sin a' toirt, tha toirt dha am blas, is tha e ga dhèanamh, toirt dha, tha e ga dhèanamh beò dhut, tha thu ag innse sgeulachd nas fheàrr. Ma tha thu, fhios agad, ma tha thu a' tuigsinn an òrain, feumaidh tu a bhith a' tuigsinn na briathran. So ma tha thu ga thuigs', tha phrasing agad gu bhith eadar-dhealaichte, tha far a bheil thu a' stad, sin an dòigh a tha thu a' cur, ag innse sgeulachd. Bhon na h-òrain a bhios mise a' seinn, tha iad dìreach mar gum biodh tu gan aithris, ach gan toirt suas rud beag le ceòl. Fhios agad, bidh mise a' feuchainn ri cumail ris na riaghailtean. Dè mar a chanadh tu sin, can an-dràsta, cha chanadh tu an t-Eilean Sgitheanach, chanadh tu an t-Eilean Sgitheanach. Fhios agad, 's tha tòrr dhaoine a' dol gan cur fhèin mar sin an òran, a h-uile loidhne dìreach mar sin, a chan eil gu diofar. Feumaidh tu cumail ri ruitheam nam facal, chan e ruitheam a' chiùil. 'S e ruitheam nam facal a tha a' toirt dhut an òran ga dhèanamh ag innse sgeulachd. 'S leis sin tha e ga thoirt beò. Tha e ga dhèanamh beò dhut. Tha thu ag innse sgeulachd nas fheàrr. Is feumaidh e a bhith a-rithist, ma tha Gàidhlig agad, tha thu a' tuigsinn na faclan nas fheàrr agus na faireachdainnean air cùl an òrain agus gum faod thu, 's dòcha, an sgeulachd sin innse tòrr nas fheàrr. Dha-rìribh, agus 's e sin an cunnart an-diugh, tha. Na daoine a tha an sàs anns na h-òrain, 's dòcha nach eil, chan eil an tuigse aca, 's chan eil an cànan aca. Tha iad dìreach ga ionnsachadh mar òran. 'S mura h-eil sin agad, tha thu a' call tòrr. Feumaidh iad a bhith faiceallach mu dheidhinn sin. Agus bha thu a' bruidhinn mu dheidhinn Pan-Celtic, nach robh? Bha. Agus bhuannaich thu sin. Bhuannaich. Agus 's ann an uair sin a thòisich do bheatha ag atharrachadh mar gum biodh. Tha mise a' creidsinn gu mòr gu bheil do bheatha a' dol sìos rathad, no dol sìos rathad, 's tha e a' dol ag atharrachadh leat fhèin, mar gum biodh. Tha a h-uile càil ag atharrachadh, chan eil càil a' dol a dh'fhaighinn an aon dòigh. So, feumaidh tu dìreach dol leis, dol leis. Agus chan eil fhios agam an atharraich e, 's e dìreach gun e sin an dòigh a bha mo bheatha gu bhith. Ceart. An robh thu ag obair làn-ùine ma-thà, nuair a bha seo a' tachairt, bha thu a' faighinn cuiridhean a dhol a dh'Ameireaga 's a dh'Èirinn, thall 's abhus? Uill, thàinig mi seo ann an 82. Ò, ceart, na thàinig. Thàinig mi seo ann an 82, agus, Ò, thàinig thu dhan àite cheart a-rithist, airson cead a bhith agad a bhith a' siubhal. Bha mise fortanach, 's e Iain Noble nach maireann, dha-rìribh a thug dhòmhsa an cothrom a bhith seo. Agus 's e a thug dhomh an cothrom a bhith seo. Agus nuair a thàinig mi, och, bha cùisean cho eadar-dhealaichte an uair sin, eil fhios agad. Agus bha iad a' tuigsinn gum feumainn-sa faighinn air falbh. Bhon bha iad gam fhaicinn mar cuideigin a bha, eil fhios agad, dìreach nam thosgaire dhaibhsan. Eil fhios agad, bhon bha an uair sin, a Phàdraig, bha cùisean glè ùr ann an saoghal na Gàidhlig. Bha cùisean glè ùr, agus bha a h-uile duine mothachail mar a bha cùisean a' gluasad air adhart agus mar sin, agus bha iad gam fhaicinn-sa mar chuideigin a bha a' toirt dhaibhsan beagan aithne anns an t-saoghal mhòr. Bhon bha tòrr dha na daoine sin, far an robh mise a' seinn, cha robh iad riamh air cluinntinn mu dheidhinn Gàidhlig, no fiù 's mu dheidhinn na h-eileanan, 's bhithinn ag innse dhaibh mu dheidhinn sin, 's mu dheidhinn, eil fhios agad, rudan a bha ceangailte ris a' chultar. Agus bha iadsan a' faicinn, bha iad a' toirt, bha iad a' cur luach mhòr air sin. Ceart, agus bhiodh Sabhal Mòr Ostaig a' faighinn margaideachd a-mach às a sin cuideachd. Ò, 's mi rinn e. 'S mi rinn e glè thric. Gus an fhìrinn innse dhut, ach cha robh sin a' cur càil sam bith ormsa, bha mi a' smaoineachadh gur e sin an dòigh bu chòir dhomh a bhith gam ghiùlan fhìn, eil fhios agad. Agus tha thu air a bhith ann a sheo a-rithist, greiseag a-nis, canaidh sinn. Tha. Greiseag. Agus, cha mhòr 40 bliadhna. Cha mhòr 40 bliadhna, gu sealladh orm. Agus tha thu a' dèanamh an aon obair fhathast, 's tha thu a' cumail ort. Uill, thòisich mi mar bhith a' dèanamh rianachd le seinn, ach bhon a bha cùisean air atharrachadh a thaobh chùrsaichean 's rudan mar sin, tha mi a' dèanamh barrachd a thaobh seinn. 'S a bheil thu a' dèanamh teagasg cuideachd air na modules? Tha mi a' dèanamh module, tha mi a' dèanamh cùrsa ciùil againn agus ceòl traidiseanta, agus tha mi a' dèanamh, tha an t-uabhas oileanaich a-nise a' sealltainn ùidh ann a bhith ag ionnsachadh òrain Ghàidhlig. Agus bidh iad sin thugam glè thric, daoine nach eil a' dèanamh a' chùrsa ciùil, tha iad ga fhaicinn mar tha e na chuideachadh mòr dhaibh a thaobh a' chànain. Agus 's e dòigh snog a th' ann a bhith ag ionnsachadh, a bhith a' bruidhinn, a bhith dìreach a' dèanamh fuaimneachadh, a thaobh fuaimneachaidh. Agus tha e na chuideachadh, tha iad a' faireachdainn gu bheil e na chuideachadh dhaibh a bhith a' seinn na h-òrain. Agus a bheil oileanaich agad, well, 's cinnteach gum bi, gu bheil oileanach no dhà air a bhith agad a chaidh air adhart chun a' Mhòid agus a bhuannaich bonn òir iad fhèin? Chan eil càil a chuimhne agam. Leis an fhìrinn. Tha na h-uiread air a bhith ann. Chan e sin e, ach na h-oileanaich, tha mi cinnteach gu bheil, ach chan e sin am prìomh rud nam beatha an-diugh. Tha tòrr dhaoine, chan e Mòd an aon àite airson taisbeanadh. Tha television a-nis a' tighinn a-steach, tha tòrr dhaoine air a bhith a' dol sìos an rathad sin mar gum biodh, far a tha cùisean air atharrachadh cho mòr, agus chan eil am Mòd mar sin mar phàirt mhòr. Canaidh tòrr dhaoine, "Ò, chan eil mise ag iarraidh a dhol a-steach dhan a' Mhòd, chan eil sin." Agus tha mi a' tuigsinn far a tha an-diugh am Mòd, chan e rud furasta a th' ann, bhith nad sheasamh air àrd-ùrlar, chan e a-mhàin sin, ach tha na televisions ann, television cameras ann, is iad a' clàradh, 's tha sin a' cur tòrr dhaoine dheth. Bha na cuimhne agamsa a bhith a' bruidhinn ri dhà no trì dhaoine, son, cad a rù, carson nach eil thu a-steach dhan a' Mhòd? Ò, chan eil mise a' dol a-steach dhan a' Mhòd, bidh e air an television. 'S tha fios agam gum buannaicheadh iad mar siud, eil fhios agad. Ach tha mi a' tuigsinn carson nach eil iad ga dhèanamh, eil fhios agad. Chan e furasta. Cuiridh mi geall, tha tòrr uallach air na daoine bochda sin nuair a chì mise iad air an television a' seasamh air àrd-ùrlar aig a' Mhòd. Sin an rud, agus Cò chuir dùil oirre? Cò chuir dùil oirre gun a dhol a-steach air a shon? Agus leis a sin, chan e am Mòd an rud as cudromaiche againn. Ceart. Ach ged a tha àite aig a' Mhòd agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin math gu dearbh. Nuair a bha thu fhèin a' fàs suas, cò an t-seinneadair Gàidhlig a b' fheàrr a chòrd riut? Uill, bha gun àite Iain. Cha robh mise riamh. Bha duine sam bith a chluinneadh a' seinn. 'S ged a tha cuimhne agam ann an Leòdhas a bhith a' cluinntinn Dòmhnall MacRath aig concerts, bha tè ann, Mina Matheson, tha mi a' smaoineachadh gur ann fon a' Bhac a bha i. Bha Anne Splynn, Anne NicPhàil, à Siabost. Chuala mi a h-ainm. Aha. Katie Maggie, tè eile, tha mi a' smaoineachadh gur à Borgh a bha i. Bha ùidh mhòr agamsa an-còmhnaidh, chan ann dìreach ann an Gàidhlig ach ann an diofar òrain, òrain Bheurla is rudan mar sin. Bha sin a-riamh gam leantainn. Agus am bi thu a' seinn òrain ann an Gàidhlig na h-Èireann? Cha bhi idir. Cha bhi idir. Chan eil, ach chan eil fhios agam, tha gu leòr Èireannaich gan seinn. Cha leig mise leas a bhith gan seinn. Agus chan eil, fhios agad. Ach tha na h-òrain acasan cho àlainn. Ach bha mi a' cantainn ri cuideigin, fhad 's a bha mi ann an Èirinn, chan e airson a' chiad turas a bha mi dhan a seo, tha na h-Èireannaich uabhasach math air a bhith cho cofhurtail air an àrd-ùrlar a' seinn, chan eil gu diofar dè. Tha sinn buailteach an seo ann an Alba a bhith a' cur daoine ann am bucais, fhios agad. Agus ann an Èirinn, chan eil sin a' dol idir. Cluinnidh tu gun e, o, seann-nòs, seinneadair seann-nòs a th' innte-se, no, ach an uair sin, thèid iad suas, nì iad rudan mar Will You Go, Lassie Go, fhios agad, ann an Gàidhlig na h-Èireann, no, chan eil iad air an ceangal mar a tha sinne. Agus tha mise a' smaoineachadh gu bheil sin cho fallain. Bidh iad a' seinn rud sam bith, fhios agad. Seinnidh iad, bha mi ag èisteachd ri seinneadair mìorbhaileach an sin, cha chuimhne mi dè an t-ainm a bh' air, nuair a bha mi thall. Agus bha e cho dòigheil, bha e a' seinn The Dawning of the Day, dhèanadh e òran cho brèagha, agus dhèanadh e rann ann an Gàidhlig na h-Èireann, dhèanadh e rann anns a' Bheurla. Bha a h-uile càil dhen sin dìreach air a ghabhail cho dòigheil. Fhios agad, an seo, chan eil, cluinn oirre a' seinn ann an, no, rudan eile a chuir iongnadh ormsa, cuimhne agam nuair a bha mi ann an Ameireagaidh, bha iad a' seinn spiritual songs, fhios agad. Òrain, fhios agad, spirituals a chanas iad riutha ann an cuid. 'S ann an seo thall, nan tòisicheadh tu a' seinn an-dràsta rudan mar Mìorbhail a' Ghràis ann an Gàidhlig, no Amazing Grace. Ò, tha an cùram air a' chreutair sin. Cuin a thàinig an cùram? Fhios agad, gu sealladh nì mar. Fhios agad, carson a tha sinn dìreach gar cumail fhèin ann an rud nach eil ceart, fhios agad. No, chanadh iad, chan eil an cùram air, oirre, carson a tha i ga seinn. Carson a tha an creutair sin a' seinn òrain mar sin? Chan eil an cùram, chan fhaca mi riamh i san eaglais. Fhios agad. So tha seo a' dol, fhios agad, well, tha fàs, chan eil e cho domhainn 's a bha e, ach tha fàs annamsa. 'S tha fèill mhòr air do chomas an-dràsta, ma-thà, a Christine. Dè an ath chuairt a bhios agad? Well, tha mi an seo fhèin, tha mi teagasg an ath mhìos aig cùrsa aig àm na Càisg, cùrsa goirid, agus tha sin an-còmhnaidh a' còrdadh rium, agus cùrsa goirid, 's tha mi an uair sin, tha mi a' dol sìos gu Dorset, actually, san Òg-mhìos, fhuair mi cuireadh bhon fhear a tha seo, bidh e a' ruith, no tha e a' ruith Song Weekend. Weekend, Song Weekend. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e review air a' chlàr, an clàr agamsa ann am Folk Roots no rudeigin, agus tha e air a bhith a' feuchainn ri mo thoirt sìos an seo airson greis mhòr, agus tha mi a' dol sìos ann am mìos no dhà, agus tha sin, tha mi quite air adhart ri sin, bhon tha tòrr diofar sheinneadairean ann, fhios agad. So bidh sin glè inntinneach. Bidh, cinnteach. 'S e sin a tha an-dràsta, an ath rud tha mi a' smaoineachadh air. Ciamar a tha sin a' dol? Ciamar, tha cùisean air atharrachadh gu mòr, a Phàdraig, a thaobh a bhith a' taisbeanadh òrain Ghàidhlig, bhon, ged a tha mi gu mòr airson an òigridh a bhith gam brosnachadh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad fhèin gu leòr brosnachadh. Tha iad fhèin uabhas brosnachadh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine mar mi fhìn a tha air a bhith ga dhèanamh airson bliadhnaichean, bliadhnaichean. Tha sinne air ar cumail air falbh. Fhios agad, chan eil guth oirnne aig amannan. Fhios agad, tha sinne ro aosta a-nis. Fhios agad. Agus seo rud eile nach eil a' tachairt ann an Èirinn, saoilidh mi. chì thu air àrd-ùrlar na daoine òga, òga agus an spèis a th' aca dha daoine mar, fhios agad, aig an aois agamsa, thall ann an Èirinn. 'S chan eil càil mì-nàdarrach mu dheidhinn, tha sin a' tachairt glè thric. 'S tha iad a' dol gan coimhead fhèin mar dè dh'ionnsaicheas mi bhot. A bheil fhios agad? Thall an seo, tha, saoilidh mi gu bheil e beagan, feumaidh sinn a bhith faiceallach nach eil sinn a' toirt cus dhan an òigridh ro luath. Bhon, tha cuimhne agam a bhith ag èisteachd ri Dòmhnall Lunny, neach-ciùil glè, glè ainmeil ann an Èirinn. Agus thuirt e, 's e Dòmhnall Lunny, thuirt e, chan eil mi a' gabhail ris gu cuir na daoine òga sin, na còmhlain òga sin, air àrd-ùrlar ro luath. Bhon, nuair a bhios tu a' cluich ann an còmhlan, chan eil thu a' cluinntinn na mearachdan agad. Fhios agad, bu chòir dhaibh dèanamh barrachd leis an ionnsramaid aca, is bidh dè th' ann, mas e an guth no an ionnsramaid ciùil, a bhith a' cur barrachd ùine seachad a bhith ag ionnsachadh, mas eil iad gan cur fhèin air adhart, gu bheil iad aig an ìre nach eil a' chòrr aca ri ionnsachadh. Bhon tha thu ag ionnsachadh fad na tìde. Tha mise ag ionnsachadh fad na tìde air àrd-ùrlar. Ach tha tòrr dhen an òigridh buailteach an-diugh, chan eil iad a' cur, toirt Nì nach eil foighidinn gu leòr aca. Chan eil fhios agam dè th' ann, tha mi a' smaoineachadh gur e system dhan dèanamh mar sin. Tha iad air an cur seachad dhan an system agad, an television, 's tha iad an uair sin aig festival, 's tha iad an siud 's an seo. 'S chan eil ùine aca a bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn dè na mearachdan a rinn iad. Bheil fhios agad? Ceart. Agus tha, well, fada mhòr nas fhasa, ma tha thu airson thu fhèin a phutadh air adhart, agus mar agad dìreach thu fhèin a reic chun an t-saoghail mhòir. Tha sin tòrr mòr nas fhasa an-diugh na bha riamh le Twitter is eadar-lìon agus mar sin. Aye, an uair sin, absolutely, chan eil mise a' dèanamh càil dhen seo, tha rudeigin annamsa nach urrainn dhomh mo chur fhìn air adhart. Tha mi ag iarraidh a dhèanamh, ach chan urrainn dhomh. Fhios agad, sin an adhbhar, tha mi a' smaoineachadh, tha managers aig daoine. Bhon chan eil thusa ag iarraidh a bhith gad fhaicinn gad phutadh fhèin. Bhon tha sinn cho luath a bhith ag ràdh, cluinn oirrese, dè, cò ise ga cur fhèin air adhart mar sin. Bheil fhios agad? So, tha sin ann ceart gu leòr, ach feumaidh tu, tha e coltach. Ach chan eil mise math air. A bheil thu ag iarraidh a bhith nam mhanager, a Phàdraig? Well, chan eil fhios agam an e manager a bhiodh math a bhith annam. Ach tuigidh mi glè mhath dè tha thu a' ràdh. Tha mise coltach riut agus chan eil mi bodraigeil air na meadhanan sòisealta mi fhìn. Chan eil mi a' sgrìobhadh càil air Facebook, chan eil mi air Facebook no chan eil mi air Twitter no càil sam bith. Bha mi sùil air Twitter an-dràsta 's a-rithist a dh'fhaicinn dè tha dol sna naidheachdan ach gu dearbh, chuireadh e goireasachadh orm mi fhìn a phutadh air adhart mar sin. Cha tigeadh e gu nàdarrach thugam, cuiridh mi mar sin e. Aye. Ach sin an seòrsa saoghal sa bheil sinn beò, an tuig thu? 'S e gu dearbh, 's e gu dearbh. Chan eil mi a' cur sìos air na daoine a tha gan dèanamh. Ma tha thu a' faireachdainn comfortable gu leòr leis, ach chan eil mi a' faireachdainn comfortable, b' fheàrr dhomh barrachd fèin-mhisneachd agam. Agus air ais gu Càrlabhagh, ma-thà, Christine, agus am bi thu tric a' dol air ais? Uill, bho dh'fhalbh mo mhàthair 's m' athair, chan eil an aon àite ann. Fhios agad, tha mi a' faireachdainn, chan eil fhios agad, chan eil e furasta dhomh a bhith a' dol ann. Chan eil e furasta dhomh. Tha mi air a bhith ann, ach chan eil mi airson a dhol ann ro thric. Tha mo phiuthar fhathast ann an Steòrnabhagh, 's tha gu leòr càirdean agam mun cuairt 's mar sin, ach 's tha e a' còrdadh rium gu mòr, ach 's e rud glè dhuilich a th' ann dhomh, nuair a bhios mi a' dol, nuair a chì mi an taigh, bheil fhios agad. Ò, tha e dìreach gam chur tro chèile. Ceart, dè na diofaran as motha a tha thu a' faicinn anns a' bhaile nuair a thèid thu air ais san latha an-diugh, an taca ri mar a bha nuair a bha thu fhèin òg? Fuaim a' bheairt. Fhios agad, tha cuimhne agam a bhith a' dol tron a' bhaile, tic, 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 tic. Fhios agad, anns a h-uile taigh a bh' ann. 'S cha mhòr gu bheil sin ann an-diugh. Chan eil duine, tha cousin dhomh fhathast, chan eil ag obair air a' bheairt, ach 's e glè bheag. Tha muileann ann an Càrlabhagh a-nis cuideachd, ach sin an, tha mar gum biodh rudeigin uabhasach sàmhach mu dheidhinn, bheil fhios agad, nuair a thèid mi tron a' bhaile, an corra uair a bhios mi ann. Ach 's e sin an rud as motha, tha mi a' faicinn na daoine 's a' cluinntinn a' bheairt, 's a' cluinntinn m' athair, 's a h-uile duine dha na daoine sin. Aha. Agus tha an sgoil fhèin air dùnadh sìos bho chionn fhada. Sgoil fhèin air dùnadh. Aye. Agus atharraichean. Och, atharraichean anns a h-uile h-àite. Feumaidh sinn dìreach gabhail ris, 's e sin an rud as doirbhe mu dheidhinn beatha, mo bheatha, no beatha an duine, a bhith a' gabhail ris na h-atharraichean a tha a' dol a thighinn co-dhiù, 'S tha sin doirbh. Nach eil? Saoilidh mise gu bheil. Gabhail riutha. Ceart gu leòr ma-thà, Christine. Uill, thug thu gu leòr dhuinn an sin, agus mìle, mìle taing dhut airson bruidhinn rinn an-diugh. Agus nì seo feum mòr dhan a' phròiseact againn agus dha na daoine a bhios ag èisteachd riut, bha sinn a' bruidhinn mu na meadhanan sòisealta. Uill, bidh mi fhìn 's tu fhèin air na meadhanan sòisealta nuair a thèid seo a ghearradh agus a sgioblachadh, agus mìle taing dhut. Ò, 's e do bheatha, 's e do bheatha, tapadh leat.